gospodo, još jednom. Evo mene. Krešo, šta treba? Da li buš mi jednu duplu rakiju? Neku šaraf. Braška može i trodupla. Šta je, Krešo, kakve tebe brige, more? Ljubav, Helmija. Čuj to. Razočarao sam se u ljubav. Znaš moju Anu? Anu vuci batinu, pa nju Krešo zna kompletan njemački puk i 7. ustaška regimenta. Izgleda da si ipak bilo pravo. Moja Ana je sam jedna animirda. O, ne mogu vjerovat, pa kako si ti saznao ono što Čaršija priča godinama? Kreše da te kreše. Jao, ljubavi, nisam ti se nadala. Pustili su mi jedinicu ranije, znaš kaj? Laufao sam do tebe. Laufao. Daj da se skinem. Skidaj se. Se skinu. Ali... Kaj je ovo? Čije su to noge u mom krevetu? Pa ne vrem vjerovati. Ko je to? Pa Zakaj? Zakaj mi bi to napravila? Zakaj? Dobro večer. Kaj dobro večer? Kaj prijatelj? Bi mog ti htel frustu tu krevetu? Dubi se! Ljubavi, smiri se, vidi. Ma dođi. Ma vidi ti, mali Ane, 4 mušterije u isto vrijeme. 5. Koliko? 5. A meni prijavila 3. Lažljivica jedna mala. Ma nema ove današnje kurave, nema tu mrve poštenja, Krešo, vjerujem.